Today I'm here with Libaka. He was doing his music. Ikitsile kanyane ya ka bosepena wa ka hanyanyane ba khatsa potoman tsa khoma dikhumane a ikagela makanyane o iketsa mogerane hipinyana la ketane le sa tsejung ka tshupane le fifile maobane ka hora ya borawa ke setsubi sa madakwana a ke setsibi sa megerana ke setsibi sa madinyane go meketsane bana le ba bona se mapane hele majita se ba kopane ka dihlogo se ba thulane ka morana go se ba kopane tatata le ba kopane go ja ba khala tlentenyane ka go qatsa tse binyane batho ba teng se ba kopane ba bona se ba pinyane ba bona se ba kutane na le jesi se utlwa hele rotsi se re nyalane hele presi se re lahlane pala mapitu bitsa bilane phala hanya no bitsa tsanyane phala hanya no bitsa Johanna ga mona ditsa mo gore mora melang ninjani ke le dumedisa ka lebitso le letle la morena wa rena Jesu Kriste ke le baka magago Johanna ga mona ditsa mo vuma gago nka jalele ha mo vuma gago dilwana la seba ha mo vuma gago ka tshatse se re kenele re tlo utlwa dive re tsa mo vuma gago Johanna ga mona re tsa mo vuma gago Johanna ga mona re tsa mo vuma gago nka jalele ha mo vuma gago dilwana la seba ha mo vuma gago ka tshatse se re kenele re tlo utlwa dive re tsa mo vuma gago la